5 minutes. Avec les gaz initiales, on s'est jamais sur un malentendu. Allez, Lucie! S'emparer d'elle, sans savoir qu'elle les mène en bateau. Voulez-vous les initiales, voulez-vous changer, voulez-vous bloquer ces paroles? Moi, je bloque ces paroles. Allez, oui! Elle nous mène pas en bateau, elle est forte, très forte, Lucie. 2 000 € de plus, 148 000 €. Rendez-vous les 5 000 €. Et il y a 6 mois à trouver. Je tente les 5 000 €. Allez! Ça sert à rien. Arrête. Êtes-vous sûr de vous? Bloquez-vous ces paroles? Voulez-vous vérifier avec les initiales? Avez-vous un doute? Changez-vous avant de bloquer? Assuré avec les initiales. Ça peut servir comme conforter. C'est le principe de ce jeu vert. Changez-vous un mot? C'est sûr que ça va pas. Non, je bloque ces paroles. Ben, disons qu'on a un chien qui ressemble à un lapin et un lapin qui ressemble à un chien. Elle a 151 000 C'est la lunette. €. 151 000 €. 21 victoires. Ouais, comme que Tu peux. Je vais arrêter là, La pinette. C'est la lunette. je vais